これはまた筋肉番付へようこそ。私加藤慶がこのチャンピオンの殿堂よりあなたにお届けしています。信じられないようなアスリートたちがやってきて、数多くの挑戦で競い合います。成功した者だけが栄誉のチャンピオンのリスト番付へ加われるのです。本日2つの不安定なイベントの準備ができています。お、最初に足元に注意して。時間です。スポンジブリッジ。The course consists of 63 styrofoam boards delicately balanced over three sections of increasing difficulty. Competitors must first traverse the green boards, which are all level. Next, they face the yellow boards that are rounded at the top. Finally, they will enter the red zone, where the boards get taller and more precarious with each step. Competitors will need to be light on their feet or see their hopes topple. 状態を崩さず、足首を水平にして臨むと、フォームを重視しています。気合の入った表情、スタートいたしました。さあ、さあ、派手に転びました。 Next up is wife and new mother Eriko Nakamura, age 25. プールでの特訓の成果、プールとはやっぱり違う。Her husband, Shuji Nakamura, goes next. Will he fare better than his wife? Nakamura Shuji, 妻と幼子がパパの姿を見つめております。さあ、最初の一歩で失敗。Up next is Kazushi Okazaki.どうした岡崎。Next is construction worker Shingo Arisawa, age 22. 奥さん見てます。ねじり鉢巻き、速いテンポだ、うまい。緑のボードクリアいたしました。今度は黄色のボード。奥さんに再三拳を振り上げています。見てくれ男アリサワ。さあ最後できるか。さあたどり着けない。Next, amateur boxer Masayuki Fujino is hoping to defeat this challenge. Kamae は立派です。スピードをつけていった。ダメです。 Next, we have 18-year-old Naoko Asami.夢へ向けてさあ到来。挟まれました。大丈夫ですか。 Up now is 23-year-old repairman Akiyomi Fukawa. 電気会社に勤める深川明臣。電気の修理作業で足場の悪い場所は慣れてます。真上から体重をかけて調子に乗って緑のボード渡った。緑のボード渡りました。ガッツポーズも出ました。サッカー歴6年の深川。おっとここで崩れた。大丈夫か。 Fukawa tried his best but fell flat on the mat instead. Next is a member of Tokyo University's Judo Club, Kazuaki Matsunaga. Next up is Masayuki Yonezawa. If he wins today, he plans to buy a new suit. この春入社したばかりの新米営業部員米澤正幸、ビジネススーツで勝負だ。会社の上司も見ているかもしれない。うまいぞ。緑のボード。さあ、賞金でいいスーツが買えるでしょうか。続いて黄色の部分。ここは真ん中部分が盛り上がっております。前に重心をかけて、うまい。渡りました。少年時代か剣道、陸上、野球、多彩なスポーツを誇っている米澤正幸、22歳。さあ、会社の注目を浴びて、ゴールまでたどり着けるか。ここからが難しい。
up next. If at first you don't succeed, get some other sucker to try it. More SpongeBridge is coming up.再び筋肉番付へようこそ。これまでスポンジブリッジはどこにもないような橋です。11人の競技者たちが残っています。誰か悪魔的な橋の向こう側へ近づけ、そして彼らの名前を番付へ残すことができるのでしょうか。橋本よりもどうしても頭の方に目が行ってしまうこの方、田村範夫レストラン店長、さあどうでしょう。いつもよくと話しておりますが、あー頭大丈夫ですか。 Next up is Shinya Hiraoka. He hopes his athletic hobby will carry over into SpongeBridge. 神奈川の卓球少年平岡慎也14歳であります。卓球歴3年差を引きました。どうでしょうこのペーパンのハット。Next up is all-around student athlete Yu Mishima. 10万円で帰りに焼肉食います。さあ行きます。豊島学院高校の3年生ですが、空手と相撲で鍛えたバランス感覚は、うわ夢ついえたり。 Up next is 19-year-old Makoto Yamada. 20-year-old swimmer Shinobu Sekiya. Next up is Sakura Yoniyama, a college student with a fondness for traditional fashion. 肩姿のいい女、Yoniyama Sakura 19歳であります。どこまで行けるか米山さくら、4歩5歩6歩7歩いけるか。おっと The next challenger is Meiko Sakamura. Will she break the string of bad luck and finish the course?長与千草の団体ガイアジャパンに所属しています。さあ里村選手が行きます。プロレスで毎日鍛えているが、受け身を取ったが。Next is Akira Ishigura. Now we have Noboru Amari, a 37-year-old former cop.競技大会で総合優勝しております。さあ行きます。白バイ男、白バイあまりが、ああ軽々とクリアした。白バイ男見事。さあ行きます。2列目イエローゾーンであります。交通機動隊に18歳から所属しております。とっとっと、うわーっと頭を強打。The motorcycle cop got busted trying to speed through the yellow zone. He had high hopes today, but it wasn't meant to be. Next to face the bridge is Kazuyoshi Nishi, age 21. Next up is clerical worker Meiko Suzuki. 茨城県出身、スキーのインストラクター、鈴木美恵子選手、26歳であります。そして10万円をもらって、その結婚資金に当てたいと話しております。さあ、スタートしていきました。緑のゾーンを、いいぞいいぞ、なかなかいいじゃないか、いいじゃないか、いいじゃないか。見事クリア。さあ結婚資金3分の1クリアしました。いきます、イエローゾーンであります。足の裏できれいにきれいにこのドミノの上を潰すようにして、うまく歩いていきます。さあ頑張れ、さあ頑張れ、さあ頑張れ、どうだ、いったいった。見事見事、 OK、 クリアクリア、セーフです。ギリギリのところでしたがセーフ。
並べられたドミノの上を見事に歩いていきます。さあ3分の2をクリアして、残るは1列レッドゾーン。さあレッドゾーンはどうか。まずは1段目の階段から一歩ステップアップ、2段目に入った。これもいける、これもいけてる、これもいけてます。さあ3段目に入った、まだいけてる、まだいけてる。4段目、ここはどうか。結婚資金まであとわずかでした。The clerical worker traded speed for balance, and the result was a devastating crash to the mat. Up next is Tadashi Wada, a government employee. さあ行きます。国土庁で勤務しております。首都機能移転を考えているんですが。The last to face the course is 16-year-old Takuya Koizumi.He's been practicing by walking on top of monkey bars. 小泉拓也選手です。サッカーの試合で負け続けているので、なんとか勝って敗北感を晴らしたいと言っております。小泉選手はいける、いける。1列目クリア。2年生フォワード小泉拓也、1列目をクリアいたしました。サッカー歴は9年であります。172センチ56キロ。さあ中盤もクリアしていく。さあどうか。イエローは見事いった。イエローゾーンはクリアしました、クリアしました。さあレッドゾーン最後の1列であります。最後の1列だ。頑張れ、ホイッスルまで頑張れ小泉拓也。行きます行きます。さあ半分クリアした。どうだ、ここから難しいぞ。ここからまだ勝ち、あーとわずか。 Dozens of competitors stepped out onto the sponge bridge, but not a single one was able to stay balanced through all three stages. Several hopefuls reached the red zone, but in the endThey tumbled out of contention like all the rest. No one will add their name to the list of champions. スポンジブリッジは加護が与えられ、そして呪われています。大変難しい。しかし少なくともクッションがあります。我々の第2のイベントはもう少しで始まります。そこから動かないでください。Coming up, in this race to the finish line, competitors aspire to new heights. Will anyone have the balance worthy of a champion?